de progrès. Nous avons beau mêler tous les arts aux sciences, nous n'atteignons jamais à tes magnificences, aux natures si grandes et si simples à la fois. Nous demeurons vaincus par tes divins modèles, nos temples, nos palais, nos œuvres immortelles ne valent pas le dôme immense de tes bois. Les plus belles couleurs par l'homme préparées pâlissent à côté des profondeurs nacrées de quelques gouttes d'eau reflétant le ciel pur. La moire qui chatoie les fines dentelles, la gaze, le satin n'égale pas les ailes d'un papillon brillant qui se perd sous l'azur. La vapeur que l'on voit dans une course ardente s'élancer en jetant dans l'air sa voix stridente, coursier nourri de flammes et d'un geste dompté, de puis suivre l'oiseau dont le vol se balance et qui, sans déchirer l'harmonieux silence, traverse en un instant la bleue immensité. Les milliers de flambeaux à la clarté sereine, que l'électricité, cette nouvelle reine, prête au génie humain pour combattre la nuit, valent-ils un rayon de soleil qui s'épanche sur un ruisseau qu'il dort à travers une branche, la lune des beaux soirs et l'étoile qui luit. Tous les dogmes hardis, les ténébreux systèmes, inventés à plaisir par les hommes eux-mêmes et qu'on voit ici-bas dominer tour à tour, peuvent-ils égaler cette croyance auguste d'un Dieu qui doit punir, car il est saint et juste, mais qui sait pardonner parce qu'il est amour ?